Nah, kan lu mah kan laki lagi nyari duit, lu mau ngayeng-ngayengan aja lu. Udah bener dah lu lagu-lagunya dah. Nah, gua ngayeng gak mau nyari duit buat pancingan gua. Lah, emangnya kurang apa? Kurang, kurang, gak cukup. Dah bener-bener lah begini-begini ceritanya mah, gini apaan ini begini? Lu gak tahu apa kebutuhan semakin mendesak? Jangan ikut-ikut, Pak. Saya lagi berantem ini saya. Romana. Romana itu pemaling ngikut aja. Kita lagi berantem, Romana. Lu mah kepo banget dia. Ya lu siapa suruh aja berantem di dalam? Lah, Eh, di iya. dalam, di luar. Lah, emang lu mah emang dasar bini sundelan dah lu mah, Romana. Lu nyari gara-gara. Laki-laki, ini kita lagi nyari rezeki, dia mau ngayang aja ya. Nyari duit, lu lihat gua mau jual domede, Bang. Gua mau jual domede. Lu mau kemana itu? Ya siapa kayak mau beli buat jajan anak lu no. Wah, ilah lo Romana ya, Romana. Ilah. Duit dari lu gak cukup. Bilang aja lu mah mau ngayang aja kerjanya. Ah. Lah, wow itu gua mau mandi aja kali. Tidak sono. Lah, Apa kira nama biar sono kali ya.